kwadwo nkansah sacrifice and odo bi ba aye ne kan okre da kyerem kwadwo nkansah no nim se obi ba bewu enu to say that kan no target ye epim mu ema nipa ne wu kwadwo to kodi kataso mi aso saa na nke kataso ene ekosi obi ba no o magu America ona o magu no ena obi dika akobo obi kam na oba ne bi wu ya kwadwo nkansah ka bepene nka ate Ghana nka bepene ena madwempo na wo tirim to aso makugu America abusia edin eya Adwenepahene me so ba so na bomoden no ase this particular video ede amame na anibre abafie an awreho abafie adetem kasa yenwa kwadwo nkansah lilwin ede awreho atu obi abusuam kwadwo nkansah lilwin ede sabi obi abusua atwa so ede sabi apagya no ho adetem kasa kwadwo nkansah lilwin movie ode ba abonten aya watu no din a country called Ghana kwadwo nkansah lilwin enim say sa movie no ese wo ka moja egufom ansa na dina na wo pe every movie no aya adwuma no kra so kwadwo nkansah lilwin eda yeso abam eda amano etime ko bi ba akwaketo a 3 years ato atwene wa bra sa bi kwadwo nkansah lilwin wo gina wei oso wo mani bi wo obi a oba premier movie a wonim sa bi oba bi akoye ene nioma akoye se ko yisra na sra na kona kokoyi no ese utimi yusu car etwin over speed rough now target car bi na de shim a ni petim no ede bi bewu na bi wu a moja ebegu fom na moja na begu fom no ade se wo so de kakra bi eka ho na ade na wo pe no etimi ede akoyi da ma ade ntina se bi o Ghana e man na da honom no adwempone ne abro ewo ebitirimu sa Ghana aposifo it's about time wa ese mu hunu se ese mu treat obi pepepe kwadwo nkansah ani da ho ena sabi odi ka akosho obi kam because o check here from anopana kwadwo nkansah esa o movie car up and down na en target na wonim se enkosi anwumere mu no eso esa because oko premier movie no ewo enkra no oko akra no VIP no nipa shira amasa ntina en fedie se obeye ewo kumase on ebe na nipa de ema just ultimate create sabio awareness so na be ya ebe twe amanfo adwene abaso na omaide motivation movie ni bi na kwadwo nkansah on say sa asema mekan se mebu a Ghana for no mfuma adwene ene makoma ento na munhunu ensema adwempa mekan obi anta kwadwo nkansah ba kwadwo nkansah enim de na ogina so eno tina sabio watime ku bi ba ato atwene akora no so nipa no tikanim so no eyale dendende ene akora no maame ena esuyo akrana busafo esu on the name say sabi omu ya hia for meboa omu ni bi entin sabi kwadwo nkansah atimi aku akrana to atwene kwa wa bra asanya akrana busafo ene titimi ba bonten ebeka ya ka kwadwo nkansah ka aye katasumu mi aso meboa hospital bai na kwadwo nkansah utimi ko ya saada na nkasa no omu timi eyiwu se ko premier nase saada na kwadwo nkansah mi hu premier nase no ena mu se sabi uni tema atenka ya fra atenka no ebi numu onye nipa bia ukwadwo nkansah nipa nim no upa nipa asem wo sere keke adwempone ya fra adwempone pa no saada na mu se bi wotirim ka na epim ya no kwadwo nkansah no ontimo saa asem wo se no eba ya na de bia no metume bu ase investigation ye because enim form enim soro enim asase ni munsom ka na pem ye no kwadwo nkansah no ontim tama sabio woti ye no ena no honhom san ba back because nipa bae no sa tam no se wa mabaka nkobewu yes akwante de kwadwo nkansah no tam na ka na pem ye no kwadwo nkansah no Africa anim the tam na nipa no ye no ena obae nyesa ko so no mpagya nse no enka be 3 minutes wa ka no pe ka no ano no but na se kwadwo nkansah nim ne wa ye ntino ka na pem ye na oyira ye no ena osan ba back na ka ve de aka na ye kai apem ye no utim say yes atete animu nyina asai enso sabio kwadwo nkansah de ono ko atimi sole saada no esa ko ni premier ase because o pesika o hieska ese ni pankwa o pesika ani animunyam anu tsa o ye movie bia o to di Mr President anko ba bia o pese sabio Ghana man no obefa kwadwo nkansah ba kwadwo nkansah o say di mpone pa na beka di hu yo edi mpone na beka di hu wa kum nipa enam se o man na efrim no emra anya adwumenti no
na saada na a police for ejawo Emma call hospital come on Emma hospitals doctors nom say omo so no omo ti ona omo ni mo dwuma omo de mo fu esuro nipa e na omo de 20 e na akodwo nkasa omo timi jawo seko na saa asem we say no na eye case kase pa ye we de we a sabi abrochira hasitie sa abrochira akodwo nkasa di sa ankwasa sem we a ba social media e mo bia so cover speeder akodwo nkasa ka the lances nke sizi 1 month nke fa ma no ansam pone ya hwem ahun say nipa no mo hoye ana mo honye ba he o man Ghana uniska sabi anu nu badwam akodwo nkasa enioma na ate Ghana na asa ho aso bi o mu no enough is enough ye extra careful pa na emre hoyi ye ninka so emre sedika so a ekasa bi ka Ghana abima ye abes ye de sene wo de ya wuyi nka o maye dai nka mo eguso atiti so but now say akodwo nkasa ye ka say kamoja gu form aw kamoja gu form ntino o say why sa ka abusuafo no ka ko mo no tumu o na sabi abusuafo no hu se da bi sisi bi na peso sisi omo hwene obi no sabi ote wa yesa akra no poni ma me mponyam akra no ma me nyema yesi sabi esu a wo su nyama me na se twa ahwe enso wo de wote wa wani age a wutirim de aye wani je pa wutirim wani age ama sabi obi a wo presai etimi di sabi mojahye wo enam se sabi otima nipa atenka eni umunti no wotimi di mojahye esole ko premier ase ade chi na akwa asondem ko de nyame ase because okunipa yes ai wakunipa nto da so bam ti okwa asondem akoda nyame ase se wodi bone wo san ebeda nyame ase na asondem na kogina mu no se nyame fi a ko be strike wo asondem akojo kasa kogina mu no se no kra pa se nyankopon efi a ko be strike wo but nam se kululu ene sa kata so mu aso enti no ena kogina ho na wo sofo adum chedua papa ni mo aso to a uni atenka manipa papa ni mo aso le a police for ene enkochi wei ete enkochi wei ana wagegele wei so ana oboda chidom ana mo di dipone o my Ghana na mo nyina mo wiye beba mo wiye ana mkwa so a eba na akodwo nkansa tena Ghana ho na fa Ghana man no bobo na yesa na gusu na yesa na mana na utam eso a sabi antoa ebeto ma areho na uda to amanfo abusuamu kodwo nkansa se wanye extra careful e ono bi a wo ye ho a wei amanfo na ko se eye sabio wo colleagues no se obi na bekun because we premier movie eye obi ya movie a be premier kodwo nkansa YouTubers ne krompo no omo ya ade seno me catch YouTubers ne mpo no omo ya ade seno enti hwan ena na ni brew se wo movie na be premier ene ye obekun e wa ubone ene na ye so fun a ko so ya adwene wo tirim se ni pama nti ese otimi ya ade na nipa by force na ebo din se kodwo nkansa nkwa be premier movie de nipa abuso obi antao ena obi aso ni ho pe down for one up ho down for because as all rush too much as a would there be a person no be competition movie industry but me wonu sa so obi anu ko sa competition no o kasa by heart o kasa rough and so be to man for industry nim ena ne wo se wo ye kodwo nkansa nto be pagya industry na gira to why movie out to the a country called Ghana movie ba ye nyina be support o ye nyina ba so aya ade kodwo nkansa wa ya ade but ba bia wo de fan kodwo enye emwa Ghana ebara ena enye adwumantia ba ye hwe sa a police for no ombe jai sabio ebi mo fu a omde nam sa kodwo nkansa sia o ma o de 20 jetate jiwe no munya sa ade no eno na am o man no ese no because dodo na no eja sa ade no so eja asa o jini panis kana na sa asam to na wontumi enka wontumi nchero na sa bi aye o anya hwe ena tell minim ena o man esenke edeko abusia no krende de bia baba bonten abeka kodon kansa sacrifice ena odo bi ba aye me ka no kreda kire mo kodon kansa no nim se obi ba bewu enu to sha da ka no target ye epim e ma nipa ne wu kodwo to nko de kataso me aso saa na nke kataso ene ekose obi ba no o magu America ona o magu no ena obi de ka akobo obi kam na oba ne bi wu ya kodon kansa ka bepene nka ate Ghana nka bepene ena ma dwempo ne wo tirim to aso o magu America na ate Ghana na odi nkwasasem ye extra careful we ya de na ya be support we ya de na senya ye beka o kasa too much what to car she kodon kasa enu ba bia to say
ɛna otim kɔ da hospital sɛ no kra pass ka no pem ye na otimu a kwadwo ka onye nipa o ka no pem ye na ka timu a ka onye nipa ka samre nka ye sie de daada nyesa ka hye fridge ba number bi a okoduru sacrifice se kokoye kokoye ntino ɛna ka no pem ye na oyira frim ɛna wo samba back ebetin nkos ni peba to mpanim guase ye baabi na krahye bi ebe ye pie ɛna ne wagyae sɛ bi awerɛho ne su ato bi maso obi abusu aso no saa no mane koso Ghana no enough is enough ese stop it abusu YouTube channel na Ebeki TV obaso no no subscribe by the edamaye tap send edwade ko maso yasene person send this kafra man na edko Ghana tap and am account for them first time so apra here promo code Adwenepahene wa bogu be discount kama Announce Boy Enterprise ebe your POPI the edamount Destiny Roofing and Steel Trusses elbow down so the edamount kwadwo nkansah enough is enough you extra careful and yes sir the next time we decide your mother same we say bi mu a but kanka peace out odo mi ko kuro ma ba o na pato ko edo he ma mi wo fa bie mo se me send ni ska wo Ghana ma me na so wo fa send ni ska ni kwa so kokuro na ma ye ne dey tina fi send there e kwa bet na me announce tap nka dia tap send na no so ye dia apo aba obia da no dugu ne phone so na wo dey register the send ska kofi ayente na hwe sir na wo kwa bo ko trace extra ma mesrew me kan fo tap send amount so you so iPhone and also betam no akọ App Store no download the go phone so Android phone so no akọ Google Play no download the go phone so mesrew and I will send this so mesrew o first transaction be no we so wo hia promo code no so ba Adwenepahene Adwenepahene e the good yes ntimpacho wo bogu ma wo Europe kwa da wo benya €5 free before the some party for some can tap send at amount wo America so Canada there mama $10 to miss now man how oba ho for say en kwa ponte no bia kwa so pe mpacho wo biara no na eko some kwa ponte de man download this here atena fie mpacho na relax no one say mpie kwa ponte bi mi hu say me kwa ponte mama na ade a am de krampo ni say first one no so credit card nko a and na de tap Paul amante mo say dikanfo obehu ye mobo wo se unsu normal bank card utimi dey register SMS ka kofi asem de atadwe ya te de ti tap aba ama hiafo se SMS kan ko Ghana na rate no so kama yenche bi bia mama mesrew me ka fama on se wani age ni anu ni me ro ye bad power and tentem ti mesrew promo code bogum na ho hia me Adwenepahene ai nanya €5 free no more Canada so ni US so so benya $10 say your day me ade afo de uni se me pe ai na tap ya kama tap send abusia rate mo hene sister na ko be me say ranka me ba wo asema ato me me say mabusuafo afre me enyo ya ka kire me say me dan na me boss 1 month ago no enyunugu awuda na wusi ne Ghana no me say enyunu ana say wa for company papa company be na ko for sister ade wanted Destiny Roofing and Steel Trusses enka Destiny Roofing and Steel Trusses omo Ghana sister e ban down so border number 1 and omo sign e border so 30 years warranty 30 years na we can unique Destiny Roofing and Steel Trusses ko mo na esa ko pass abosa ma wo ena ti omo be border anu so a omo ba free estimate ena omo dan so omo boss e ma wo say kimu a omo yusu nade sister ena omo say yusu nua enua na omo say shen aduro man say pika empro enkan po wuro ma empro nya hwe na wo ta brochire ena wo kofa carpenter ni bi o hye enkwanche ko border so wa bra Destiny Roofing and Steel Trusses ewo sister mesrew uduru akra say pe uko kan se pokuase amamole Canada Junction akra pokuase ya amamole Canada Junction uduru wa wo so pe Destiny Roofing and Steel Trusses sister o matuka akoye free estimate dama obi ate abrochire ena kofa carpenter ni o hye sister mesrew me kan fo dama nti we den ha nkora ewo so aboka enya hwe ba Destiny ebeje wonkwa Destiny ebe ma bibia to wokwa wo se opese obuje estimator wo beto ntedi ne Adwenepahene TV na se Beki TV wo se di we kire mo sister o meto mbo ase ahwe kama na obi a wo table kire aboka asida ena won ko for Destiny Roofing and Steel Trusses more so sister me kan fo da ma ha nkra yes omo number ena go screen so no omo email address no go screen so etwagu no so atese o mebo dan so ama 30 years warranty 30 years bi wo na we na nti wo ha mo sa sister mesro on board down so ma wa on eche kula one to fire more than krompo na oda obeda e no mo da so mbo so a enso to anya teta
Ombo dance mo dabi ah. Ombo dance omo be sua wa abrochire Justin na tidin omo be sua wa abrochire to ombo dance wa wo dem ayefo. Enya tata. Ti makanfo da ma wonto we dem srawo. Obetimi no ankasa akonnect straight. Abusafo bi anim. For one na bi anim. Sa pepe. Nte mekanfo aye de edama. To we pa de for mo number mama. Number no so na ese etwagu no. Email address na ese etwagu no. Sister Abusua Destiny Roofing Sheet and Trusts. Omo ba Magana. Auntie is na from you. Hello? Auntie is mo we POP no. Any TV unit no. Na few painting no so eh. Hey, any company near kama Anaspo Enterprise na. And who pictures was na mama. Okay, mama share. Hey, wow. I didn't ever say. Akwe me fi look kama Anaspo Enterprise. Hey, wait a minute, could do 1,000 sister. Na Mr. Dear, Neda na was let's Anaspo Enterprise. I don't go in POP if you paint in the biad man. He until senior me shira. Where the Oma Anaspo Enterprise. Why me fear the kama pa. Me come sister. Bra. What drew Hanum? Okay, and show bedru how. Or maybe a POP no. I must send you pictures. Yeah, me then and time for pictures in the batch and I'm them poor call pet them. Sa I for Mr. Fabrem, yan and tem, too many kawaii, and I'm them a show me dinner hair show. Why? Hey, sister. Yeah, me come POP no way. Ah, sister, so to. Anaspo Enterprise, sister, me so POP ne pa de. Sister, ti wo the POP no hwe na e twagu. POP ni. En no ma yen sa. TV set no so. Na kitchen no so. Na ye. Sister. Na ma ye fie wonum bibia. Anaspo Enterprise, wo si fie na person me POP ma wa. Anaspo Enterprise we yo POP ama. Omo san aye TV unit e ka ho. Omo san to fie house nyina. Anaspo be san your kitchen ama. Anaspo asan I do windows asan hye wo danim nyina. Glass na window no komo ya sister. What to type open? Normal estimate na. Omo mo to 70%. Ye se be sika nya we de omo number wa he. Omo number ne go screen so e twagu no. Omo number ne go so e twagu nti mesra Anaspo Enterprise. Obekira omo say Adwenepahene TV na say be. POPs di omo ye POPs number 1. Ah, POP looking kon na ni ade de wom. Anaspo Enterprise or charge we are or no one kofa na nyoma efiri baby abruchire edeba Ghana. Wow. Na omo sanu afo na POP. Ami hwe ni POP si we. Na sister, mesra wo dan na wusi no. Mesra nya mistake fa come Anaspo Enterprise. Baby be show mo. Baby be fa show mo sana ko da. TV set bibia. Wow, POPs large system ni bibia. Omo san atofo ka bibia ma. Na windows BF. Sister, Anaspo Enterprise there, Mr. Omo ye King Kong. Dream kana me ba be ka kire no. Mr. Mama ye nam de be. Na ye na kona ko from the ufa edima ref. Adwenepahene. Bekiti. Benya discount kama. Oh, Anaspo Enterprise. Omo ye King Kong. Adwenepahene otwa supre kwabrafo wa ye kwa bibrim han bafo otwa burumu odi putupuriye buraburu ma mansan wo fufu